Naimbag nagsapi ti amin nga dumdumnet, dito 104.7 FM, Radyo Sagada. Ti oras tayo ket may sa minuto, kalpasan ti oras ti alas 7, iti maikawalo nga aldaw iti bulan ti Hunyo, tawen 2026. Dito inigwen gaw nga namang ipadanon kadagiti damdamag itang agsapa aldaw iti Lunes. Ngaro dagiti paulo dagiti damdamag. Resulta ti pampubliko apan nagdengeg ditoy Montañosa iti singasing apan ang ipangato iti balor ti daga ken patakder a naangay iti Hunyo 2. Kasilpo ditoy adamag 6% maximum iti maituon iti real property tax para iti umuna atawan nga implementasyon. Kasilpo lata dita adamag, anya mapasamak kalpasan ti umuna atawen, ti baro nga balor dagiti daga ken pasdak. Ti sabali pay adamag, dito'y Montañosa, bigbigan ti SP ni Miss MP Miss Universe, iti panangitandudo na iti kultura ken turismo ti probinsya. Traffic violations agtalinaadan na nga to kasilpo iti law enforcement iti munisipyo ti Bontoc. Panagdesisyon iti class suspension gapo iti panawen na ipaima iti lokal adadaulo ti DepEd. Iti nakaisil pumutla adamag panangitid suporta iti nasalunat a kapanunutan mainayon a kabailan dagiti Manuro. Ti syudad ti Baguio, guyuguyon ti simbahan katoliko dagiti gobyerno lokal amang buangay iti rights of nature linteg. Kidawa mairano diti panakabuangay ti Baguio Public Market Development Plan, iyunay-unay ti tungtungan ti umili. Iti lata syudad ti Baguio, posible apan nakairikap ti planta para iti sewerage ti Baguio kuna ti DENR. Iti national news, agasawa nga diskaya ken walupay inisyuan ti korte, maaresto. Update mo iti kasasaad ti panawen. Kana para iti maudi adamag, nuang inpan ti maysa nga estudyante sa Jay Cagayan, kas volunteer iti brigada eskwela. Sakbay nga mapantayo ka dagiti detalye dagiti damag, kaya ito nga ipakamuapo nga itang aldaw nga agrugi ti eskwela dagiti estudyante para kadagiti pampubliko nga eskwelaan. Isu nga haan nga pudno nga suspendido ti eskwela itang agsapa. Adu dagiti agrikrikos manen nga fake news nga suspended ti classes itang aldaw. So fake news yon na kapagayam ha, bangunin tayo dagiti anak tayo tamapanda agi eskwela. Ngarud para iti detalye dagiti damag, resulta ti pampubliko apan nagdengeg dito'y Montañosa iti singasig panang ipangato ngarud iti balor ti daga ken patakder naangay daytoy di Hunyo 2. So naangay ti maikadwa ken maudi nga pampubliko a konsultasyon mainaig iti singasing apan ang ipangato iti balor dagiti daga ken pasdek iti Hunyo 2 sadyay multipurpose building iti Bontoc. Ditoy nga impakaawat ti opisina ti pamprobinsya nga asesor ti batayan ken kagagapo no apay nga maipangato ti market values ti daga ken patakder. Sigun kanyana ti baro alinteg nga RP Vara tinangited pamalubos nga maiaramid daytoy iti entero pagilyan. Tati kaudyan nga assessment ket naangay idi paylaeng tawen 2012. Itilinteg mapagbalin nga agpapada ti pagrukdan dagiti opisina ti gobyerno nga agsingir ti buwis karaman ti gobyerno lokal, ti bangko ken ti dadumapay nga institusyon pampinansya. Rumbeng ang maiaramid ti assessment iti kada talo atawen palawag pa ti provincial assessor ani Mr. Tikchap. Numan nalpas ti may kadwa ken maudi a pampubliko a panagdengeg kasilpo ditoy posible nga adda ti panagbaliw lata iti singasing a balor ti daga ken pasdek.
tama isubmitar daytoy iti pangrehiyon nga opisina ti DOF, isudamot lang ti mang endorso iti central office na. No aprobado, ag-release dati sertifikasyon iti pan naka-aproba na. No adaman panagbaliw, ket saan nga umadayo iti linibo nga naisingasing. Numan nga rod libo-libo a piso, ti maituon iti madama nga panagbalor iti kada metro kwadrado, awan ti pagdanagan kuna ni board member Sally Ulalim. Amin nga banag ngumat-ngato, ngumato ti balor ti daga, ngumato ti buwis. Nayon na. Kunapay ni Ulalim nga saan nga mapan iti maleta ti buwis. May nga pang iyarig na iti madamaan na karo ken nasaknap a corruption iti flood control projects. Kasapulan daytoy para iti pondo apanang ited iti gobyerno iti usto nga serbisyo publiko. Kasilpo nga rod dito'y adamag, 6% maximum ti maituon iti real property tax para iti umuna atawan. Inpalawag ni Provincial Assessor at libo-libo a piso ang mainayon iti market value wenno daytoy singasing a balor ti daga ken pasdek ket saan nga automatic adakkel ti mabaydan nga real property tax wenno daytoy RPT. Iti batayan alinteg iti panang ipangato kadagiti balor ti daga ken pasdek na ilanad nga iti umuna atawan ti implementasyon 6% laeng ti kangatuan nga increase. Nayon napay ti batayan ti computation ket ti agraraira nga nababa nga balor. Kaya't naasawen no ti dati nga RPT abay bayadam ket sa nga gasot a piso ti laeng maituon ket 6% wenno 6 a piso. Ngarud kasilpulata dita adamag, anya mapasamak kalpasan ti umuna atawan ti baro nga balor dagiti daga ken pasdek. Inpalawag met lang ti Provincial Assessor. Dumalan iti proseso ti panaka-aproba ti maseknan nga opisina nga rod iti Departamenton ti Pinansya wenno DOF dagiti singasing a balor ti daga ken patakder. Kalpasan nga maawat ti probinsya ti sertifikasyon manipod iti Central Office ti DOF, aramiden ti Assessor ken Treasurer's Office ti Tax Impact Study. Ditoy ang mailanad babaen iti komputasyon ti baro nga balor ti daga ken pasdek ang mainayon ti porsyento ti assessment level ken tax rate no anya kabubuya ti real property tax. Sumarunok at maited iti sanggunyang panlalawigan daytoy tax impact study. Isumet ti tarabay ken kwada iti panakabuangay iti ordinansya. Daytoy ordinansya ti mangilanad no anya ti mausar nga assessment level para iti panagbuwis. Iti madama ti assessment level para iti commercial land ket 50% diti munisipyo ti Sagada, para iti amin gayam diti Mountain Province, para iti residential land ket 20%, ti agricultural land ket 40%. Agtalinaed ken saan nga masukatan ti maysa, inggan na 2% nga tax rate. Usaron ti formula tapno makompute ti real property tax. So daytoy DJ formula. Land area wenno mano nga metro kwadrado ti daga, i-multiply iti balor ti daga, i-multiply met laeng iti assessment level, ken i-multiply iti tax rate. No saan nga aksyonan ti sanggunyang panlalawigan nga ibaba ti assessment levels manipod iti madamang rud nga 20% para iti residential land, 40% iti agricultural land, ken 50% iti commercial land, nagdakkel ti ingato ti real property tax iti sumarsarunon ton a tawen. Iti kasuya kasasaad na yun ang tayo nga rod iti panag-adal ken makipasat iti tungtungan ken public hearings mainaig ton iti assessment levels.
Lagipon at ibabaydan nga RPT ket isumutlaeng tigatad nga bayadan iti Special Education Fund wenno SEF. Daytoy RPT ken SEF ket agpada nga tinawen ang mabaydan iti gobyerno lokal ti munisipyo. Sabali ti buwis nga bayadan no kas pangarigan maiyalis iti sabali anagan ti sanikwa. Ditoy nga sumurat ti donor tax, estate tax, capital gains tax, ken documentary stamps. Nakabasar ti computation dagitoy abuis iti market values. Nangat-ngato ang market value, nangat-ngato ang komputasyon ti buwis. Dagitoy a klase ti buwis ket mabayadan iti Bureau of Internal Revenue. Iti sabali payadamag ditoy Mountain Province. Bigbigan ti SP ni Miss Mountain Province Universe iti panangitandudo na iti kultura ken turismo ti probinsya. Bigbigan ti gobyerno lokal ni Linery Montero Yudong kaunaan ang kandidato ken Miss Universe Mountain Province. Iti lasod ti manuabulan ti contest ket naiaramid ni Yudong nga itandudo ti napipintas a diso, kultura ken ti tawid ti montanyosa ken ti Cordillera. Nakaited inspirasyon metlang isu na ti babae dito'y montanyosa, iti determinasyon na iti kalkalpas nga pageant, ken sasaaden na akas maysa nga working mom. Formal ang naangay ti seremonya, iti umunang aldaw iti Hunyo, bayat ti flag ceremony sa Jai Capitol. Agtaod iti sagada ti pamilya ni Linery. Nakunana nga inikan ti namarswa isuna ti gundaway nga tumakder kas Miss Mountain Province Universe at tapno makisilpo iti nagtaudan na nga ili. Ti sabali payadamdamag ditoy Mountain Province, traffic violations agtalinaed ang nangato kasilpo iti law enforcement iti munisipyon ti Bontoc. Iti panang ipatungpal ti Municipal Police Station Bontoc iti law enforcement operations, rinumuari ti datos da at ti traffic violations ti rumimbaw, kasaruno ti sumagmamano a krimen iti bulan ti Mayo. Agbilang iti 284 ti traffic violations nga kasilpo iti road safety ken municipal ordinance enforcement. Duwa a krimen kasilpo iti robbery ken maysa nga vehicular traffic incident. Mainaigmet iti illegal a panagtroso, maysa nga insidente tinai-record da sa Jai Dalican. May samot ti insidente mainaig iti loose firearms sa Jai Barangay Balili. No mainaig iti municipal ordinance violations, nakita ti 20 ken 7 a panaglabsing iti liquor ban, 30 a panaglabsing iti panag-inom iti arak ken panagsigarilyo iti pampubliko a lugar. 3 a violasyon iti panagtuptupra ti moma, ken 10 ken 8 nga insidente a labsing iti curfew dagiti menor de edad. Manungarod kadagitoy natiliw ket nagbayad ti multa, bayat nga ti kaadwan ket nabagbagaan. Kasilpo iti baro nga daytoy ket panagdesisyon met iti class suspension, gapo iti kasasaad ti panawen na ipaimay ti lokal a dadaulo ti DepEd ken LGU. Dublian tayo manen apo fake news ti agwarwaras iti social media nga awan pa iti klase itang nga aldaw gapo iti kasasaad ti panawen. So nga roda pa nang ituloy iti damag, sigun iti DepEd Order No. 14 a series of 2026. Ti kanselasyon ti panag-eskwela ket naibasar iti pudno a kasasaad dagiti komunidad. Iti kastoy dagiti principal ket nairot ang makikoordina iti gobyerno lokal ken dagiti division superintendents para iti panarabay. Suruton da nga rod ti 4-level response framework ang nakabatay iti kinatalged
panagsagana ken tipudno a kasasaad dagiti estudyante ken mannuro. Daytoy apo tinakalanad iti Department of Education Order number 14 itangatawan. So iti level 1 daytoy awagan da nga hayo ti tuloy latta ti eskwela ta natalged met ti kasasaad. Maikadwa, level 2 hinay agtuloy ti panag-adal ngem bumuntog daytoy tapno maikan lugar ti nalagaan panakataktak ti panag-adal. Iti level 3 daytoy hinga maksayan ti panangited dagsen iti panag-adal tapno maiyon una ti well-being ken safety dagiti estudyante ken mannuro kasama ti non-teaching personnel. Iti level 4 wenno hinto maisardeng ti eskwela gaputa adda ti madama nga pangta iti seguridad batayan a kinakasapulan ken kinatalged dagiti agad-adal ken mannuro. Iti nakaisilpo a damag panangited suporta iti nasalunat a kapanunutan nayon iti kabailan dagiti mannuro. Laksid iti tarabay kasilpo iti class suspension na inayon ti manung addang mainaig iti panangited suporta kadagiti addaan na rigat o nadagsen a kapadasan. Babaen iti trainings ket maitdan ti kabailan dagiti mannuro iti awagan ti DepEd nga trauma-informed teaching. Ken panangited iti psychological first aid kastamot iti panang-adjust kadagiti pamuspusan ti panagsuro sigun iti nailanad nga 4-level response framework. Di dyan na ibasa itatay nga level 1, level 2, level 3, ken level 4 no adda dagiti parikot iti kasasaad ti panawan. May kadwa, tinangat-ngato nga opisina ti DepEd iti tukad dibisyon ken rehiyon ket mangited iti emergency assistance ken mental health support para kadagiti teachers nang runa kadagiti lugar ang nangato ti risgo ken basit ti rekursuda. Nakailinya ti baro nga DepEd order kadagiti addaan nga linteg at tarabay mainaig iti didigra. Iti kastoy maituloy ti panag-adal dagiti ubing sigun iti tukad ti kinatalgedda imbes nga ti sigud nga pamayan nga kanselasyon latan. Ti sabali adamag ditoy amyanan na Luzon, guy-guyuguyen ti simbaan katoliko dagiti gobyerno lokal amang buangay iti Rights of Nature a linteg. Pertengen ti simbahan katoliko iti Cordillera, ti advokasya kasilpo iti panagsalaknib iti aglawlaw. Babaen daytoy iti panangguyugoy kadagiti gobyerno lokal, amang buangay iti ordinansya mainay iti karbengan ti aglawlaw. Agramot ti panawagan iti inmerteng nga issues mainaig iti aglawlaw iti amyanan a Luzon. May sa ditoy ti kumarkaro a problema, mainaig iti basura, uray kadagiti kaaw-awayan. Panawagan na tinairut nga regulasyon para iti agnay-nay-nay nga community clean-up drives ken waste segregation. May kadwa tinakaro nga pananggundaway iti aglawlaw para iti panag-ala iti kinabaknang mineral. Makita daytoy kadagiti dadakkel a proyekto ti panagminas ken enerhiya amang ited peggad iti nagtaudan ti danum mang ited iti polusyon ken pannakalayos. May katlo, ti panawagan nga inayon ti tradisyonal a kaamuan dagiti nainsigudan nga umili, maipanggep iti daga, danum, ken dadumapay. Ti panakainayon a kasilinteg kadagitoy nga nainsigudan garud a kaamuan ket konkreto apan ang ipakita ti gobyerno lokal iti respeto iti nagtaudan a daga ken balanse iti aglawlaw. Ti addang ket nakaipasidong iti Green Northern Luzon a proyekto ti simbaan katoliko.
Nairamot ti proyekto iti Laudato Si ni Pope Francis at tiya panang salaknib iti amin a pinarswa ket obligasyon moral. Ipanawagan na iti amin nga liderato nga ibasura ti pangmabiitan a pang-ekonomiya a birok manipod kadagiti makadadael nga industriya kumpara iti pangmabayagan nga agnaynay nga aglawlaw na dalus nga danom ken nabaknang a daga. Iti syudad ti Baguio kid daw ang mairano ti panakabuangay ti Public Market Development Plan ti naduma-duma nga sektor iyon ay unay ti tungtungan ti umili. Duang nga aldaw ang naiyangay daytoy a summit maipapan iti panagpaduras iti Baguio Public Market. Nairano ti stakeholders kas ti vendors, consumers, suppliers iti nasao at taripnong. Nang runa at tungtungan ti panagduras nga mangsuporta iti pangkabyagan imbes nga panagpabaknang kadagiti dadakkel a korporasyon. Nang runa sa lutsod ti panangipatungpal iti infrastruktura ken ti innaldaw a panang pataray iti palengke. Sa lutsod met ti consumers no kasatno nga mapagbalin a magaw-at ti amin dagiti presyo ti batayan agagatangen bayat nga maprotektaran met laeng dagiti kasapulan ti vendors. Iti kastoy ket inyunay unay ti tungtungan ti umili wenno daytoy TTU ano maipanggep iti plano ti panagduras kinakasapulan at ti panakipasat ti amin na sektor karaman ti panangbuangay iti market code amang tarabay iti market communities. Nakuna ni Geraldine Cacho dadaulo ti TTU kayat mi ti pampubliko a paglakuan amang papigsa ken agbibiyag iti ekonomiya ti lokal, kultura ken dagiti komunidad. Dawaten mi kadagiti nabutusan nga o opisyal nga agpundar ken mangbantay iti pagsayaatan ken pagimbagan sakbay ti anyaman. Iti lata syudad ti Baguio, ibasa tayo dagitoy apo ta adu dagiti kakailyan nga agnanaed met lang iti syudad. Posible apan nakairikap ti planta para iti sewerage ti Baguio kuna ti DENR. Gapo iti napnuan parikot nga sewage treatment plant ti syudad ti Baguio, ipakpakaamo ti Environment Management Bureau wenno EMB ti DENR a posible nga iparikop daytoy. Naipakita ti water testing nga saan akabailan ti pasilidad nga sagaten ti phosphorus na dagsen alana ken mantika magapo iti kusina. No agtultuloy daytoy iti lasod ti maysapay nga bulan awan mabalinan ti EMB no di nga ipatungpal ti pannakairikep ti pasilidad. Kasapulan mapabaruti pasilidad dagapo tadaanen ti teknolohiya nga us-usaron na. Ado ti betak dagiti tubo iti sirok ti daga amang iturong garud ti rugit mapan iti STP. Isu nga ado dagiti diso iti syudad nga maangot dagiti rumrumwar nga rugit. Overloaded metlaeng wenno saan nga kabailan nga launen ti rugit nga mapan iti pasilidad. Ket kasa pang mabiitan na sungbat plano ti LGU nga agusar kadagiti pump tapno mapaannayas ti panagdalan ti sewage. Ngem gapu iti kinanginan ti bomba nga usaran da ditoy nga agbalor itupat gasot alibo a piso. 400,000 pesos sa kada piraso ken panakausar laeng daytoy iti lasod iti 3 a bulan agbirok dati may mayat solusyon. Iti pang mabayagan baro a planta ti kasapulan nga dumanon iti 1.2 billion a piso ti kasapulan. Para iti damag nasyonal agasawa nga diskaya ken walupay inisyuan ti korte a maaresto.
Nangilwar di Bulacan Regional Trial Court Branch 20 ti arrest warrant para iti sangapulo at sangkot iti aligasyon maanomalya nga flood control project sa Jai Bulacan. Naipila ti ombudsman ti kaso a malversation of public funds. Saan nga mapiansaan ti kaso? Nakanayon iti Diskaya couple kan the St. Timothy Construction Executive Maria Roma Rimando, dating DPWH Engineers Bryce Hernandez kan JP Mendoza, Merg Jason Laus, Ernesto Galang, Norberto Santos, Lorenzo Pagtalunan, Juanito Mendoza kan Floraline Simbulan. Ti kaso ket kasilpo iti alegasyon garud na ijaya ti 53.9 million benepisyo iti St. Timothy Construction ang nagapo iti saan na inkalintagan bayad. Update dito'y akaso kat dinawa ti DILG nga maipaima ni Curly Diskaya iti kapulisan ni Tangaal daw Hunyo 8. Madamay suna nga nakakulong iti Senado gapo iti kaso a contempt kalpasan ket maipan isuna ijay Bulacan. Nimot Sara Diskaya ket madama nga nakakulong sa Jay Lapu-Lapu City Jail kasilpumet iti 96.5 million ghost project flood control sa Jay Davao Occidental. Tagiti dati nga DPWH personahe kat nakakulong mat New Quezon City Jail kasilpo iti agpada akas kaso ngayon pila mat ti Sandigan Bayan. Laksid ka dagitoy akaso at dapay sangwan ti agasawa a Diskaya a 7.18 billion a piso akaso iti didaan na bayadan a buwis iti Bureau of Internal Revenue. Update iti kasasaad ti Panawan. Mapadasan ti naulap nga tangatang sagpamingsan ken pili nga panagtudtudo ken thunderstorms ditoy Cordillera. Daytoy a kasasaad ket iduduron iti southwest monsoon wenno habagat. Agay ayam ti pakabuklan at temperatura dito Cordillera iti 19 degrees Celsius, ingana iti nabara nga 26 degrees Celsius. Posible ti napigsa pa nagtudo karo iti malem. Mabalin ang makaitunda daytoy iti flash floods ken landslides. Dito'y sagada, mabalin nga bumaba iti 16 degrees Celsius ken kinabara nga 24 degrees Celsius ti temperatura. Posible nga agtalinaed ti habagat iti manupay nga aldaw. Numan at dati panangkita ti pag-asa nga kumapsot daytoy. Kaya't naasawan, mabaliwan tinadagsen a panagtudtudo gapo iti thunderstorms iti nalaglagan ken sumagmamano nga tudo iti malem ken rabii no dumanon met iti katengaan ti madama nga lawas. Ket numan kastoy mabalbalaagan dagiti residente ken commuter nga agannad gapo iti kunati pag-asa a saturation ti daga wenno panakapalukneng ti daga gapo iti napalpalabas nga panagtudtudo. Nga posible nga makaited nga rod iti mudslide, landslide, ken flash floods. Nga rod para iti maudiada magita nga agsapa. Nuang inpanti may sang estudyante sa Jay Cagayan kasa volunteer iti Brigada Eskwela. Naidumduma ti kadawyan apan nakipaset dagiti parentes wenno natataengan a kakabsat iti panakipaset iti tinawen nga Brigada Eskwela ti inkasta ti maysa nga estudyante ani John Michael Andres. Intugot na ti taraken na anwang agnagan iti Jello iti Brigada Eskwela. Isu tinausar amang arado iti daga nga mausar akas gulayan sa paaralan. Ti grade 7 nga estudyante ket eskwela ti Bangag Elementary School iti Lallo, Cagayan. Sigun iti principal ani Lilia Tayanim, nagboluntaryo ni John Michael nga isagana ti garden ti eskwelaan tapno
mamulaan apaman sumurekdan iti panag-eskwela. Dagita nga rod apo, dagiti damdamag para itang alas 7, the 7 o'clock morning news, ti damdamag radyo Sagada. Dahito ni Gwen Gawngen ako magkablaaw kan manen, mangipalpalagip fake news apo, ti padamag nga haan nga ag-eskwela dagiti ubing itang aldaw.